This is taken from Whiton, a handbook of exercises and reading lessons. It's available on Google Books. It's W-H-I-T-O-N. And these are the reading lessons, second part of the book. Fredericus Carolus. Heus, heus, Carole. Expergiscere. Tempus est surgendi. Audisne. Non audio. Ubi aures habes? In lecto. Hoc video. Sed quid agis ad hoc? In lecto. Quid agam? Dormio? Dormis. Et locuris tamen mecum? Volo saltem dormire. Nunc cautem non est tempus dormiendi, sed surgendi. Quota est hora? Septima. Quando tu surexisti? Jam ante duas horas. Num sorores meae jam surexerunt? Jam dudum. Sed frater meus ad hoc jacet in lecto. Eras. Cum eum experge facerem, statim nidum sum reliquit. Ergo mihi quoque surgendumst. Georgius et Henricus. Quid agis Henrique? Scribo ut vides. Quid scribis? Versus quos praeceptor dictavit. Ostende quae so scripturam? Adspice. Quideris mihi nimis festinanter scripsisse? Scribo interdum melius. Cur igitur, nunc tam male scribis? De sunt mihi bene scribendi ad iumenta. Quaenam? Bona caharta, bonum atramentum, bona penna. Haec cenem caharta ut vides, misere perfluit. Atramentum est aquosum et pallidum, penna mollis et male parata. Cur ist omnia non mature providisti? Pecunia mihi deerat, et nunc etiam deest. Tibi hanc pecuniam mutuam dabo, ut meliorem cartam et res aliqua reliquas tibi emere possis. Benevolentiam tuam gratus agnosco. Guilelmus et Eugenius. Salve, mi, Eugeni. Tu quoque salve, mi, Guilelme. Commodo vales, extam diuturno itinere. Bene valio ut vides, sed a parentibus et amicis diutius abesse, non potuisse. Vehementer gaudio te redisse incolume, ubinam fuisti tot annis, quas terras vidisti. In Anglia fui, in Gallia, in Italia. Quas nam Italiae urbes vidisti? In primis, coma murratus sum Genuae, Florentiae, Venetiis, Neapoli, Romae. Postea, Bononiam vidi, Patavium, Mediolanum, in singulis autem hisce urbibus tantum aliquot menses commoratus sum. Quid autem novi vidisti in tot locis celeberrimis? Fer omnia mihi nova videbantur, sed longum est omnia en narrare. Dic, saltem, quomodo rups nostra tibi visa sit post tam longam absentiam? Omnia mutata sunt, quam repente res hominum mutantur. Iam te diutius detinere noli, alio tempore multa mihi narrabis. Vale, Eugeni, carissime? Vale. Augustus et Iacobus.
Cur adio curris, Jacobe? Quia nisi afuero in tempore ante recitatum catalogum actum erit de me. Hac quidem e parte nihil est periculi. Quid nihi? Nondum praetertest octava hora. Inspice horologium. Manus nondum atticit punctum, quod horam ab hora aequit spatiis dirimit. At ego vix habeo fidem horologiis, mentiuntur non nunquam. Tu, vero, mihi fide, qui campanae vocem audivi. Quid loquebatur? Horae octavae dodrantem demum praeterisse, sed est et aliud quod timiam. Quid id est? Redenda est memoriter hesterna lectio, et verior ut possim. Commune periculum narras, nam et ipse eam vix satis teneo. Et nosti praeceptoris rigorem et severitatem. Rigidus est ignavis, sed comis strenivis discipulis, verum ag, reddamus inter nos vicissim lectionem, cum ad hoc supersit aliqui temporis. Tu inspice librum ego recitabo. Pulcre mones. Fac praesenti sis animo, nam metus officit memoriae.